En China, un granjero celebra la Navidad para sus gallinas atando verduras ensartadas, añadiendo gorros de Papá Noel para que parezca un árbol de Navidad y luego plantando toda la estructura verticalmente en el suelo. Las gallinas pueden picotear la comida de abajo hacia arriba. Debido a la gravedad, la comida se desliza hacia abajo naturalmente después de que terminan la mitad inferior. Esto les ayuda a comer despacio, reduce el desperdicio y evita que la pisen. Incluso cuelga verduras adicionales a una altura adecuada para que las gallinas tengan que saltar para alcanzarlas. Para ellas, comer se convierte en una forma divertida de ejercicio. Este método mantiene la comida limpia, aumenta el nivel de actividad de las gallinas y mejora significativamente la calidad de su carne. ¿Les ofrecerías a tus gallinas una celebración navideña?